أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بظل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا بمدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته وطاعته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمهما. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة، ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رأسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه، وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها، فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى ثناؤه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وأحينا بطاعتك مشغولين، وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات، وقاضي الحاجات، وقاضي الحاجات، وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بشفاعة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. Terima kasih kami sampaikan kepada sadhâjâna sè molja Al Ustadz Mas Riwah sè ampon èngghi ka'dinto maos bâdâna doa, doa maulid. Mudah-mudahan pan-saponapan sè ampon èmaos sareng beliau, aminah bhâdhân kaulâ sareng ajunan, moghâ-moghâ katarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughânan moghâ-moghâ towan roma sè ampon mengobarkan èngghi ka'dinto hartanya ghuna kaangghuy èngghi ka'dinto ghung-ngagungngaghi bhâbhârèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan doa ghellâ', moghâ-moghâ beliau selalu diberi kesehatan dan selalu dikabulkan hajat-hajatnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan untuk pendukung keluarga besar Majelis Taklim Burdah Al-Madinah, mudah-mudahan berkat doa ghellâ', moghâ-moghâ selalu istiqomah dalam ngajhâlannaghi syiar-syiar Islam. Dan mudah-mudahan selalu tetap maju, kita khususnya Majelis Taklim Burdah Al-Madinah sè bâdâ neng è Dusun Geddhungan, Dhisa Cabbhiyâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, acara saterrossèpon èngghi ka'dinto istirahat ramah tamah. Ngèrèng acara mahtamah ka'dinto kita isi kalabân lantun-lantunan shalawat, pujian-pujian kepada Ghustè Baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè tadâ' laèn bhâdhân kaulâ rep-ngarep syafaatèpon, rep-ngarep barokahèpon, saèngghâna lagghu' paghi', moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan along-polong è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para undangan, mungkin kali ini ayo kita satukan niat, bersihkan hati guna kaangghuy bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibawakan oleh Gus Teddy bersama iringan Hadrat Sonar. Kepada Gus Teddy, bâkto kaator. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Shalawat salam dâ' ajunan Nabi Muhammad, Nabi pèlèyan, abdhina anyo'on syafaat dâ' ajunan. Seksek è dhâdhâ sè ngampet kerrong, samoghâ paghi' apolong è sowarghâna asareng ajunan Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Atè arassa posang, sabbhân arè ngalèngsang, ngarep syafaat dâ' ajunan Nabi Muhammad panotan. Atè arassa posang, sabbhân arè ngalèngsang, ngarep syafaat dâ' ajunan Nabi Muhammad panotan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Shallu ala Nabi Muhammad. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Kaator dâ' tarètan sadhâjâ. Bapa' Agus dhungan sè molja. Ibu Asniwati jhughân ta' loppa. Tor jhughân dâ' undanganna. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Kaator dâ' tarètan sadhâjâ. Bapa' Agus dhungan sè molja. Ibu Ati jhughân ta' loppa. Tor jhughân dâ' undanganna. Kaator dâ' tarètan sadhâjâ. Bapa' Agus dhungan sè molja. Ibu Asniwati jhughân ta' loppa. Tor jhughân dâ' undanganna. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bapa' Pasanto dhungan sè seppo, Ibu Su'iyah jhughân sè seppo. Arè mangkèn arassa bhunga, tekka hajhât sadhâjâ niyatta. Bapa' Pasanto dhungan sè seppo, Ibu Su'iyah jhughân sè seppo. Arè mangkèn arassa bhunga, tekka hajhât sadhâjâ niyatta. Salam hormat dâ' Bapa' Agus, tor jhughân dâ' Ibu Asni, tor jhughân Bapa' Fauzi, Ernawati jhughân ta' loppa. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى. kasih. Saka'dinto nasid pengantar acara ramah tamah, moghâ-moghâ dhâddhi tambâna bhunga tor kajembhârân dâ' sadhâjâ para undangan sè ampon sè palongghu neng è tempat ka'dinto. Acara saterrossèpon sambutan mewakili tuan rumah, dâlem hal ka'dinto sè bhâdhi sampèyaghi langsung sareng sarana penasehat Majelis Shalawat Burdah Al-Madinah, sarana sè molja Al Ustadz Sujono, bâkto tor tempat bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Amma ba'du. Al-mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sè bhâdhân kaulâ ngormati. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut satu per satu, namong ta' mangorangè rassa ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ, sami'na wa ata'na rahimakumullah. Kalangkong dâ' sadhâjâna para seppo, para anom, kong-langkong dâ' sadhâjâna para sembhâ'ân, tor jhughân dâ' sadhâjâna para onjhângan sè ampon hadir memenuhi undangan Sohibul Hajat sakalowarga neng ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Tor ta' langkong dâ' sadhâjâna pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa Cabbhiyâ Keddhungan hadir ghi. Hadir Kepala Desa. Alhamdulillah, toro' èonjhâng. Moghâ-moghâ barokah. Amin. Allahumma amin. Bân tor jhughân apel. Mungkin apella sobung jhughân mangkèn ngabâssaghi kaulâ tadâ' nèka. Moghâ-moghâ barokah jhughân. Amin. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor sè bhâdhân kaulâ hormati. Langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ngonjhughâghi sokkor pojhi alhamdulillah ka haribaan Ilahi Rabbi Azza wa Jalla, saka'dimma Allah sè ampon aparèng sakeddhâ rahmat, taufik, hidayah, nè'mat, kong-langkong ghi' anto nè'mat sehat, nè'mat sempat. È sengghâna para ajunan sadhâjâ bisa alèngghi neng è tempat ka'dinto, pamengkang ka'dinto, dâlem rangka acara gung-agungngaghi kalahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tojjhuwân bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ tadâ' laèn nyoprè ngarep sapa'atèpon Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer dua, shalawat salam sareng salam Allah. Moghâ-moghâ tettep ètèbâghi dâ' baginda Rasul, èngghi ka'dinto Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâri alam kanèspa'an, dâri alam kabudhuwân, mala bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èbhâkta dâ' alam sè terrang-mennerrang, èngghi ka'dinto iman sareng Islam sè hakiki, sè ampon bâdâ neng è atè sanobari bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Para seppo, para anom, kong-langkong para sasembhâ'ân, tor jhughân bhâdhân kaulâ bânnya'-bânnya' mator sakalangkong dâ' sadhâjâ Jamiatul Hadrah kanca bhâdhân kaulâ saèstona ka'dinto. Karana bhâdhân kaulâ senneng kaangghuy asholawat, saèstona kompolan ka'dinto èbâdâ'aghi sareng Jamil Khadra sonar ka'dinto. Manabi panjhennengngan terro asholawata sareng sonar, ngèrèng apol-kompol neng sèttong tempat, èngghi ka'dinto mabâdâ arèsan kompolan. Karena orèng sè cinta ka Rasulullah, orèng sè senneng ka Rasulullah, èngghi ka'dinto sering menyebut-nyebut namamu, "Ya Allah, ya Rasulullah." Akadhi, "Allahumma sholli ala Muhammad." Moga-moga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kaparènganan rahmat sè palèng rajâ, nè'mat sè palèng rajâ, èsangkana bhâdhân kaulâ bisa apokompol ghu'-lagghu' neng è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, akattong dâ' salèrana Jamiatul Hadrah Sonar sè ngèddhâlèpon dâri panèka. Pangarep tojjhuwân tadâ' laèn, syafa'atèpon Ghustè Rasulullah. Pangarep tojjhuwân tadâ' laèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ko-langkong sonar ka'dinto, èngghi ka'dinto nojjhuni dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ta' ngarep ponapa sonar, bhunten, ta' ngarep ta' bâjârân, enten. Karana maèmot dhâbuna Kè Ahmad, ta' jhuwâlâ sholawat. Kèng ten, insyaallah, rè-marènana nèka, pagghun bâdâ mungkin. Dâri Agus. Bhâdhân kaulâ ta' manabi lanjhâng lèbâr, karna bhâdhân kaulâ selaku sambutan. Mon sambutan nèka ta' nèng nya'-bânnya', kan. Ca'na Agus ghellâ' ngoca' ka kaulâ, "Mellè mènnya' ka ghuring cocor, campor kowa, korang palappana." Ustad, mon cè' nya'-bânnya' nèka tor-mator, karana panas arè, jhâma'ah nèka kabhuru palèmana, kan saka'dinto. Dhâddhi bhâdhân kaulâ ngembhân pakon dâri Agus Saghâlarga sareng, baca ghâllu, nèka ta' hafal kaulâ. Agus, jhughân Anis, jhughân sè seppo, èngghi ka'dinto, to? Èngghi, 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 pon, ghânèka, pon. Èngghi, ghânèka. Pak, ponapa, Pak? Mas Sato, Pak Ernawati, jhughân iyâ, Bu Ernawati. Ngatorraghi para ajunan sadhâjâ jhughân sè anom pasèra? Fauzi. Bâdâ labâng jhughân Fauzi. Jhughân ta' kadinggâlân dâ' sadhâjâna kalowarga bhisan. Kalowarga tan-tarètan sè ampon asèghek alèngghi neng è kalèngghiyân ka'dinto, jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' mator sakalangkong kehadiranèpon. Moghâ-moghâ è dhâlem papangghiyân è sa'at arè mangkèn ka'dinto rajâ'â fadilana, rajâ'â manfaatda. Amin, Allahumma amin. Dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ mewakili Sohibul Bait, Sohibul Hajat sakalowarga, tadâ' laèn bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong atas lèngghièpon para ajunan sadhâjâ, tuan rumah sakalowarga. Ta' ghâdhuwân sèttong bhâbhâles, moghâ-moghâ Allah abhâlessa sè satèmbhâng sareng amalèpon para ajunan sadhâjâ. Tor-ator sè ampon èatorraghi dâ' para ajunan sadhâjâ, èsangkana korang sondhuk neng è pangghâliyânèpon. Korang nyennengngaghi neng è pangghâliyânèpon para ajunan sadhâjâ, otabâ tempat akadhi ka'dinto. Saka'dinto ampon kamambuwân tuan rumah sakalowarga, bhâdhân kaulâ mewakili anyo'ona sapora sè sarajâ-rajâèpon. Moghâ-moghâ amal beliau sakalowarga ètarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong bân ta' langkong dhiggi', nè, karana ka'dinto acara yang sama merupakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè bhâdhi èrabui Kiai Haji Raden Hamid Amjad Hasan Jauhari, sè rabuèpon dâri Pamekasan, dhâddhi kaulâ ngemmès adâ' para ajunan sadhâjâ èsona hadir sadhâjâ. Saka'dinto saos tor-ator bhâdhân kaulâ, korang lebbina bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. dan juga Prima Record. Kami ucapkan banyak terima kasih, mator sakalangkong sudah bergabung bersama kami, Saudara Al-Fatah. Nyo'on amin dâ' tuan rumah, Bapak Agus nèka asmana, Ibu Sani nèka rajina, sakalangkong sadhâjâna. Nyo'on amin dâ' tuan rumah, Bapak Agus nèka asmana, Ibu Esti nèka rajina, jhughân dâ' sadhâjâna. Saporana dâ' tuan rumah, kong-langkong dâ' la-bhâlâna. Saporana kakoranganna, Hadra Sonar Palèmana. Saporana dâ' sadhâjâna, kong-langkong dâ' tuan rumana. Saporana kakoranganna, Hadra Sonar Palèmana. Ya Rabbi bil Mustafa. Maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Sakalangkong dâ' kaèssona Margapura abâli nèka nyamana, bisa èsangka longghuwânna, Pak Suyitno pimpinanna. Sakalangkong jhughân sotengnga, Prima Record nèka nyamana, bisa èsangka longghuwânna, sakalangkong kerja samana. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Mator sakalangkong dâ' salèrana sè molja ghi' ka'dinto Bapak Agus, tor jhughân Ibu Asniwati. Mator sakalangkong atas sadhâjâ paparèngèpon, moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân dâ' mator sakalangkong dâ' sound system Margapura Abadi, ta' loppa jhughân Prima Record yang sudah meramaikan di acara Maulidur Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ adhâddhiyâghi kasampornaan dâ' tuan rumah tor jhughân dâ' la-bhâlâna. Terima kasih. Dâ' sadhâjâ para jamaah, para undangan sè mangghi'i HP, tas engsal, ngèrèng serra'aghi dâ' ka sumber panggilan otabâ ka stan panggilan. Tor jhughân dâ' sadhâjâ tan-tarètan la-bhâlâ hadirin jamaah sè mangghi'i HP nèka tas engsal neng area dâlem terop ka'dinto. Ngèrèng sopajâ'â langsung menghubungi èngghi ka'dinto stan panggilan. Sengngannaghi dâ' sadhâjâ tan-tarètan la-bhâlâ undangan sè mangghi'i HP nèka tas engsal è dâlem terop, ngèrèng sopajâ menghubungi stan panggilan. Terima kasih. Dan mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi dâ' para ajunan sadhâjâ dâri ca-kanca Hadrat Sonal Mahabbah, tor jhughân bhâdhân kaulâ bânnya' mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para ca-kanca tan-tarètan, utamanya kru, èngghi ka'dinto sound system abadi dan juga syuting Prima Record yang telah membantu kami, bhâdhân kaulâ bânnya'-bânnya' mator sakalangkong. Tor jhughân bhâdhân kaulâ nyo'on sapora manabi bâdâ hal sè korang nyamporna'aghi dâ' sadhâjâ para hadirin, para tuan rumah, Agus, tor jhughân Ibu Asniwati, tor jhughân segenap èngghi ka'dinto pengurus Majelis Sholawat Bunda Al-Madinah, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Mungkin saka'dinto, akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.